Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдонӕн Ольгинскӕйы байгом кодтой номарӕн фӕйнӕджытӕ. Мадзал ацыд, ӕфсӕддонтӕ цы скъолайы ахуыр кодтой, уым. Касаты Виталий, Абайты Давид ӕмӕ Зыгъуытаты Чермены нӕмттӕ кӕстӕр фӕлтӕры зӕрдыл лӕууын кӕндзысты, цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Преемственность поколений, она должна передаваться из поколения в поколение. И вот как мы выросли на именах наших героев Великой Отечественной войны, так же и вы будете расти на именах уже наших младших героев, которые отдали свою жизнь в зоне специальной военной операции. И я хочу поблагодарить в первую очередь родственников, родителей за воспитание наших младших, потому что вы их воспитали достойными патриотами нашей Родины, героями. Сӕ нӕмттӕн сын кад кӕндзысты Беслӕны ӕмӕ Фарны дӕр. Уым дӕр абон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг чи цард, йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕджытӕ. Лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадыл дзырдтой Зилгӕйы скъолайы дӕр. Бестауты Сӕрмӕт фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ архайдта ӕфсӕддон операцийы, хорзӕхгонд ӕрцыд Лӕгдзинады майданӕй йӕ мӕлӕты фӕстӕ. Сармат один из тех примеров, который проявил лучшие качества осетина. Пока мы будем чтить память наших героев, пока мы будем учить наших младших, что мы должны равняться на этих людей, память об этих людях будет жить.